Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni mawu a Jonathan Phiri. A Jonathan Phiri amayankhula dzulo pa 2 March 2025 ndipo iwowa akufunsa mfunso kuti kodi a Malawi khalidwe lonyansa la chipani cha Malawi Congress Party, mcp, tidzakhala nalo mpakana liti? Ndiye tiwalola a Comrade Jonathan Phiri kuti alongosole okha kuti kodi akamati khalidwe lonyansa la mcp akutanthauza chani pano pa Nyasa VoiceBox ndipo chonde akamaliza mutiuza maganizo anu pa zimene alankhula a Comrade Jonathan Phiri zokhudzana ndi utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party kuno kwathu ku Malawi pompano pa Nyasa VoiceBox. Mwaswera bwanji, mwaswera bwanji olemekezeka, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana okondedwa mdziko lino la Malawi. Moni ma comrade nonse, olemekezeka nonse, amayi ndi abambo amene muli kunja kwa dziko lino la Malawi. Lero Sunday pa 2 March 2025, pamene nthawi yanga ikuti 10 minutes to 11 mkatikati ndithu mwa usiku, ndikuti usiku wanu uli bwanji? Ambuye wakusamalirani bwanji usiku umenewu? Usiku uno, okondedwa amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ndikufuna aliyense asinkhesinkhe, agwade pansi, apemphere kwa Mulungu wake, ndipo asinkhesinkhe pafunso lakuti kodi MCP idzakhala ikuchita mkhalidwe woyipa ngati umene ukuchitawu mpaka kufikizana mpaka na liti? Kodi chipani cha MCP chidzakhala chikuchita mkhalidwe onyansa, oyipa umene ukuchita pano mpaka na liti? Wokondedwa abale ndi alongo, aliyense asinkhesinkhe pa funso limeneli. Ndena nkumafunsa kuti khalidwe lake, comrade, mukunena liti? Khalidwe monga ngati aliyense akudziwa kuti dziko lino tinataya vice president wa dziko lino, Dr. Saulos Klaus Chilima, komanso a former first lady, komanso ndi ena ndi ena onzika zodalirika dziko lino la Malawi zimene zidafa kuja kuchikangawa. Tikamamva za nkhani imeneyi timakhala anthu ogwidwa tsemwe, anthu amantha, anthu onjenjemera kwambiri tikamamva pa zimene zidachitika, komanso boma la chipani cha Malawi Congress Party zimene lidachita ndege imeneyi itasowa. Pa chifukwa ichi, nchifukwa chake ife tonse dziko la Malawi, nzika za dziko lino, timatosa chala chipani cha Malawi Congress Party ndi utsogoleri wake kuti ukudziwa kanthu pa imfa ya a vice president a dziko lino, a vice president amene anamwalira dziko lino, a Dr. Saulos Chilima, mzimu wawo uuse mumtendere, komanso a first lady ndi anthu ena amene anamwalira pa ngozi ya kuchikangawa. Anthu ambiri timayankhula zimenezi chifukwa panali ndithu zofowoka zambiri zimene tikamamva timaona kuti panali kulekerera kwakukulu kwambiri apo pakusowa kwa ndege imeneyi, pofikira mpaka nanso kupezeka kwa anthu amenewa onse atamwalira. Komanso tikamaona mapiki awo pamene anafera vice president atavulidwa zovala, kukhapidwa miyendo yawo yonse, kukhapidwa ngati nkhuku, Nkumapezeka kunena kuti zija vice president wa dziko kuvulidwa zovala, kukhala zovala za mkati zokha, timakhala ndi mafunso ochuluka kwambiri tikamaona zithunzi zimene zija, komanso kuona vice president amene anali vice president a dziko lino, aChilima, atagwira korona wawo, ngakhale kuti imfa yawo inali yowawa komanso yaululu, yomvetsa chisoni, potengera ndi zithunzi zimene Amalawi dziko lonse tidaziona. Zomvetsa chisoni, zokhumudwitsa kwambiri, kuti ngati zomwezi mofananira nako zinachitikanso mulamuliro omwewo wa chipani cha Malawi Congress Party kuja kumwanza, kumene nduna ndithu azidafa kumene kuja, imfa imenenso ngakhale mpaka kufikizana pano anthu amatosa chala chipani cha Malawi Congress Party nthawi imene mulamuliro wake kuti ndi amene anapha achina Magadama, achina Matenje ndi anthu ena, achisangala ndi anthu ena, ndi nduna zonse zimene zidafa nthawi imeneyi pamene paja. Izi ndifake tikufunsana Malawi kuti mwina tinkasankha anthu amenewo aChakwera komanso ndi anthu ena, chipani cha Malawi Congress Party, kuti mwina nchosinthika mogwirizana ndi mmene amanenera kuti ndi Malawi Congress Party yatsopano. Kodi ndi Malawi Congress Party yatsopanodi? Nanga ngati palibe kusiyanitsa kwina kulikonse mogwirizana ndi imfa ya Chilima komanso a former first lady ndi anthu ena, kodi ife Amalawi tidzakhala tikuyang'anira khalidwe limeneli kufikira mpaka na liti? Taonani, mpaka na pano palibe yankho leneni logwirika, answer leneni yogwirika zimene zidachititsa kutibweretsera pa ground kuti kodi aChilima anafa bwanji, zimene anthu ambiri zikuwakayikitsa ndithu kuti imfa imene inali yokonzedwa ndi chipani cha Malawi Congress Party ndi utsogoleri wake. Anthu ambiri timaganizira zimenezi poona kuti akanakhala kuti aChilima ali moyo, ndiye kuti aChakwera panali povuta kwambiri kuti lero anene kuti ayima nkumakhala mwaufulu ngati mmene akukhalira kuti apikisana nawo chaka chino, chifukwa chaka chino, monga aliyense akudziwa, dziko lino, nzika za dziko lino la Malawi, chinali choti ayimire pa mgwirizano wawo umene anasayinira ma secretary general a zipani zonse ziwiri, MCP komanso UTM, komanso akuluakulu a mipingo ndi majaji, anasayinira ndithu kuti chaka chino oyenera kuyimira pa mpando wa umene wa upresident anali Dr. Saulos Chilima, zimene pano aChakwera akuyimira mwaufulu chifukwa nzawo amene amayembekeza kuti ayimire asinthane naye anamwalira mu njira yosakhala bwino, yosamvetsetseka kufikira mpaka na pano. Ichi nchifukwa chake anthu ambiri sakayikira konse kunena kuti chipani cha MCP komanso mtsogoleri wake umadziwa bwino za imfa ya Chilima komanso ndi anthu ena. Chifukwa chake ife Amalawi tikuti, kodi Amalawi tidzakhala moyo umenewu umene MCP kutichitira padakali pano kufikira mpaka naliti? Amalawi, kodi tidzalekerera zimene zikuchitika kufikizana mpaka naliti? Tikakamba nkhani za nkhanza zosiyanasiyana, ndiye zosachita kukamba, kutuma anyamata azikwanje kuwatema a opposition, kupita nyumba ya malamulo. Anyamata azikwanje kwa bola matiyala amagalimoto ama MP a opposition. Izozo ndiye zikuchitika ndithu. Nkumafunsa kunena kuti kodi dziko lathuli akufuna kutibwezeretsanso ngati kale ulamuliro wa one party system? Chifukwa ife timadziwa kuti dziko la democracy mmakhala zipani zosiyanasiyana, ndipo muzipanimo mmakhala ndithu kutsutsana mu mfundo zina zimene zifundozo ngati anthu ena sakugwirizana nazo, kufikira mpaka zikhale mfundo zokomera mtundu wonse, dziko lonse, anthu onse a dziko lonse. Zokhumudwitsa, zomvetsa chisoni kuti kufikizana mpaka na pano, nakhale imfa ya Clement Chiwaya amene anali amagwira ntchito ku parliament komanso ngati phungu, adafanso imfa yosadziwika bwino ku Nyumba ya Malamulo, pamene aliyense tikudziwa kuti ku parliament kumakhala CCTV imene imawunika china chilichonse chochitika kumeneko. Koma zokhumudwitsa nkumanena kuti magetsi nkuti atazima ndipo sinathe kudziwa china chilichonse chimene chidachitika. Pamene ndikukamba pano, mpaka na pano abale awo a Clement Chiwaya, ngakhale banja lawo, ana awo sadziwa kuti bambo awo komanso m'bale wawo anafa kodi motani. Imfa yomvetsa chisoni imene a Clement Chiwaya zimaonetsa kuti zipolopolo zinalowa ziwiri mmutu. Kodi Amalawi, munthu angaziombere ekha mmutu zipolopolo ziwiri? Kodi chipolopolo choyambacho sangagwe nacho pansi? Zokhumudwitsa komanso zomvetsa chisoni. Kodi Amalawi, tidzakhala moyo umenewu wa chipani cha Malawi Congress Party cha nkhanza komanso chipani chokupha kufikira mpaka na liti? Ino ndi nthawi yabwino, Amalawi, yokuti ife tikonze tsogolo la ana athu, tikonze dziko lathu. Zomvetsa chisoni, Aimedi anaphedwanso ndi gulu lomweli la Tonse Alliance. Mpaka nakufikizana pano palibe china chilichonse cholozeka kumaso kwa anthu kunena kuti kodi anachita zimenezi ndi ndani. Zokhumudwitsa kwambiri. Lero anyamata ochita chipongwe amene anaphwanya komanso kutema achipani chotsatira cha AFORD, amene anali limodzi, amayenda limodzi ndi Enoch Chihana, president wa chipani cha AFORD, mpaka na pano akudziwika ndipo anawatchula a Enoch Chihanawo kuti adawo ndithu munali Edison muno komanso adevi amene ndi anthu ena amene anapanga chipongwe chimenechi. Kunali adevi Malamula, Aedison muno ndi anthu ena, koma palibe amene wagwidwa, amangidwa mmodzi. Kodi Amalawi, kodi abale anga akumpoto, tikhala moyo umenewu umene MCP kuchita pano kufikira mpaka naliti? Purezidenti olephera kudziwa mavuto amene anthu ake ali nawo. Tili mu nthawi imene purezidenti wake akutilamulira sakudziwa chimene nzika zake, zimene anthu ake akufuna. Lero SONA imene anayankhula akuti ifi SONA imene amwacheza ndi anyamata osiyanasiyana ndipo akumazipanga matama. Kumaziyerekeza kuti iwo ku NEEF kupereka mfetereza, komatu sakudziwa kunena kuti pali maboma ena kuno kumwera amene sanapi, amene ngakhale anatenga ngongoleyi, koma pakhala povuta kuti abweze ngongole imeneyi chifukwa chokuti kunali ng'amba ya ndiweyani kuno kumwera. Anthu atadzala zimene anatenga fetereza uja kuthira m'munda, koma sizinapindule kanthu chifukwa mvula inakhala ndithu pafupifupi mwezi wathunthu isanabwere. Maboma amene anagwira ndi ng'amba imeneyi yayikulu imeneyi, ngati Blantyre, Mulanje, Thyolo, Phalombe, Zomba, Mangochi, Machinga, Balaka, komanso Neno, Mwanza, Chikwawa, Nsanje, ndi maboma amenewa kumwera kuno amene ndangotchula ochepa chabe, amene ndikuwadziwa kuti chimanga mpaka chinafika powuma ndikuzula. Chikhalirenicho anthu amatenga ngongole, akadzagulitsa mbewu zawo zimene adzala adzabweza ngongoleyi. Funso nkumati, kodi anthu amenewa chobweza adzachitenga kuti, poti mvula yamba kubwera bwino kumapeto, koma mbewu zawo zidawonongeka? Lero mukungozitamandira, zikuguda pa mtima kuti inu mukuthandiza ndipo zambiri zili bwino, koma simukudziwa zimene anthu ana anakumana nazo. Kodi anthu amenewa amene anakumana nzovuta ngati zimenezi zitha bwanji? Amalawi, tiye tikhale ndi president odziwa mavuto amene anthu ake akukumana nawo. Tiyeni Amalawi tikhale ndi president odziwa mavuto amene anthu ake akukumana nawo. Zokhumudwitsa, zomvetsa chisoni kwambiri dziko lathu la Malawi, kuti chipani cha Malawi Congress Party chikufuna chibweretse nkhondo ya pachiweniweni, nkhondo imene kuchitika ku Rwanda, nkhondo imene kuchitika kuti ku Sudani, komanso ndi maiko ena ambiri, chifukwa chosiyana mitundu. Izi tikuziona MCP pomatuma anyamata awo pomatema a opposition ndikumawapanga chipongwe, kuwaphwanyira, kuwawonongera chuma chawo. Ndiye tikunena kuti, kodi ife Amalawi tiyang'anira izi kufikizana mpaka na liti? Kodi mavuto ali mdziko muno sanatikwane? Tiyeni Amalawi tonse mogwirizana tichitepo kanthu, ndipo mu September muno chaka chino cha 2025 tiye tikasankheni president yekhayo, president amene azabwere ndi mayankho kwa Amalawi onse. Tiyeni tonse mwachimvano cha mavu kuti tikavotere chipani cha DPP komanso president wake Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndikupempheni okondedwa tonse kuti tiyeni ndithu tikavotere Arthur Peter Mutharika, amene adzabwerere ndi ma technical college, komanso amene adzabwerere dziko muno ndi ulimi mothirira, komanso fetereza otsika mtengo wa 15,000, komanso president amene angazabwere ndikutsitsa katundu, mafuta ophikira, komanso zina zo zimene timazidalira za tsiku ndi tsiku. Tiyeni Amalawi tikavotere Arthur Peter Mutharika, president opanda tsankho, president wokonda zigawo zonse, president osati ongokonda mbali yake yokha. Tikuonera ife aChakwera olemekeza anthu adera lawo lokha, adera lawo ndi azichita mademo akaphinjika, achigawo chakumwera akachita mademo akaphinjika ndikumamanga. Kutuma apolisi kumakhetsa utsi okhetsa misonzi chikhalirenicho kwawo, anthu akuchita mademo zigawo zakwawo osaponyera utsi okhetsa misonzi, mpaka na anthu akwawo kumatenga miyala kumagenda, kugenda nduna yawo, koma opanda oponya apolisi oponya utsi okhetsa misonzi, osagwidwapo ngakhale mmodzi kumangidwa. Zikatero timangodziwa kunena kuti dzikoli likulamulidwa ndi devil, likulamulidwa ndi mkulu wapansi pa nyanja, wapansi pa madzi. Timafuna ife tikuwuzeni Amalawi, sungani chiphaso chanu po malo abwino kuti mu September muno tikavote chipani cha DPP, ndipo dziko lathu kuti lidzakhale dziko lokomera tonse. Makoma nonse, mukhale ndi usiku wabwino. Ambuye akudalitseni. Zikomo, zikomo.